sur ton nez. C'est la nuit qui s'allume, allons jouer dans le pré. Le hibou ulule, il est au piquet. Un lapin somnambule se prend au collet. Mais ne sois pas si peureuse et relève ton nez, car la lune curieuse reviendra s'y poser. Poussait Caracole sa lanterne à la main. Il allume les lucioles, cachons-nous dans le jardin. Le rayon de la lune vient se poser sur ta joue. Elle brille comme une prune et tu n'as plus peur du tout. Parmi les fougères, sautons à cloche-pied. Le premier qui tombe par terre donnera un baiser. Mais d'un seul coup, il fait sombre, le rayon disparaît. Et l'on entend dans l'ombre tous les bruits de la forêt. Craque la crécelle du moulin vermoulu et grince la vielle des branches tordues. On dirait que se traîne tout au fond des grands sapins un fantôme et sa chaîne, et tu m'attrapes la main. Est-ce une sorcière maniant son balai, ou le coq des bruyères fouillant le guéret? Mais se glissant d'un nuage, quelques gouttes de pluie coulent sur ton visage, et tu pleures et tu ris. Un Neptune en pierre, vieux comme le professeur, nous surveille d'un œil sévère et semble compter les heures. Le rayon de la lune vient se poser sur tes yeux. Il balaye la brume, allons danser tous les deux. Au bal des grenouilles, il court le furet. Prends garde à la quenouille des toiles d'araignée. Mais entends-tu dans les branches le signal du coucou? On reviendra dimanche, rentrons vite à pas de loup. Neurasthénie. Sa vie devenait un enfer, dès le matin la couturière. L'après-midi il était dansant, les exigences d'un amant. Son cœur, car elle en avait un, oui, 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 maudissait le doigt du destin, qui d'un geste plein de fureur la conduisait vers le malheur. Accablée de soucis, elle faisait de la neurasthénie. Il y avait tout au long de sa vie des idées noires en grande série. Quand son coiffeur souffrait des dents, elle gémissait sur un divan. Quand son vison perdait un poil, elle avait froid, elle avait mal. Son masseur ayant disparu, sa cellulite était revenue. Un de ses ongles s'étant cassé, elle se sentit défigurée. Accablée de soucis, elle faisait de la neurasthénie. Il y avait tout au long de sa vie des idées noires en grande série. Un soir, elle vit dans un cocktail une femme porter la même robe qu'elle. Elle ouvrait le gaz par désespoir et elle fit cuire ses robes du soir. Le grand docteur du tout passé, oui, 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 la psychanalysa. Et depuis, pour soulager sa libido, elle lave les verres dans un bistrot. Après mes premiers vagissements, mes premières dans ma communion et mon brevet élémentaire, je me suis dit en quittant les drapeaux, maintenant il faut que je me marie afin de partir du bon pied. Je l'ai rencontrée par hasard, elle répondit par curiosité tout en rougissant par pudeur.
Je me suis senti le cœur à l'aise et comme c'était vendredi 13, j'ai pensé v'là le bon numéro. Oh là, oh là, oh là, bel amour, c'est pas tous les jours qu'on trouve la femme de sa vie. Mais mon horoscope l'a dit, le sextile de Neptune entre aujourd'hui dans le carré de la lune. Nous nous sommes mariés par convenance, unis par le curé, mais séparés de biens par le notaire. Prudence, nous avons trouvé par miracle un appartement par un monsieur chanteur à l'arme du salut. Coup de peau. Malheureusement j'ai dû déchanter, elle m'amenait par le bout du nez, la tête montée par la belle-mère. Dépensière, elle acheta par douzaine des robes du soir et une baignoire en faïence cuite par Picasso. Oh là, oh là, oh là, bel amour, ça n'est pas du velours d'avoir une femme dans sa vie. Mais la voyante me l'a dit, 3 de cœur, pas de l'as de pique. Il y aura du pétard dans vos cols chics. Les oreilles cassées par ses caprices, je lui ai dit pars ou tais-toi, elle est partie par l'escalier. Je l'ai fait chercher par la police, par les pompiers, par les petites annonces du chasseur français. Pour chasser mon drôle papillon noir, je suis entré dans un petit bar où une belle dame m'a fait coucou. Tiens, j'ai préféré le billard électrique et les breuvages éthyliques, car l'alcool tue la douleur. Oh là, oh là, oh la belle amour, c'est pas tous les jours qu'on perd la femme de sa vie. Mais la tante Marcelle l'a dit dans le courrier du cœur, pour les crêpes attendez la chandeleur. J'ai compris alors par réflexion que tout ça c'est des attrape-nigots. Et comme je ne suis pas un gogo, non, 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 je ne me laisse plus entortiller ni par une femme ni par les tentacules de la publicité. Je l'ai aperçue le 6 janvier, elle descendait du 67, les bras chargés d'un paquet vert. Tiens, elle m'a dit en sautant à mon cou, est-ce que tu tombes bien, je t'avais pas dit de laisser la clé sous le paillasson. Tiens, oh là, oh là, la belle amour, c'est pas tous les jours qu'on retrouve la femme de sa vie. Mais les cartes l'avaient bien dit, la tante Marcelle aussi. Le 6 me porte bonheur, 67, 6 et 7, 13. Le vert espoir du cœur, et j'avais des semelles crêpes. Alors pour fêter ça, comme c'était le jour des rois, j'ai acheté une galette et comble de bonheur, j'ai avalé le baigneur. Olé! Sous les palmiers de la Riviera, quand le vent berce les mimosas, une femme se promène comme une reine incognito. Sous son ombrelle, belle, aussi belle que la belle Otero. Ce n'est qu'une femme, comme toutes les femmes, mais pour une femme, c'est une belle femme. Oh oui, quelle femme, mais qui est-elle? Chuchote-t-on dans les cocktails, dans les salons, mystérieuse elle va, le visage enfoui dans son bois, et tous les hommes rêvaient de folie, car elle sentait le patchouli. Sur le dos d'un rude éléphant, une sultane voilée de blanc chemine sur le sol ce dans le pétrole et dans la nuit. Ses merveilleux yeux percent les secrets de l'Arabie. Ce n'est qu'une sultane, comme toutes les sultanes, mais pour une sultane, c'est une sultane. Oh, quelle sultane! De ses jartelles passe une antenne, son léopard traîne un radar au gré de la rose des vents. Vers quel mystère s'élance l'éléphant blanc, il disparaît. Mais derrière lui laisse une odeur de pas, une odeur de patchouli. Sous un pommier du Cotentin, une bergère file son lin. Derrière son cache-nez, elle a épié à la jumelle un sous-marin nain qui patrouille sur les côtes du Channel. Ce n'est qu'une fileuse, comme toutes les fileuses, mais pour une fileuse, c'est une fileuse. Oh, quelle fileuse! Mais cette servante aux mains troublantes semblait pas faite pour la traite. Au crépuscule, la bergère ramène ses vaches et va à la prière. Mais dans l'étable, le fermier a dit: sacré bon, ça de bon sang, c'est-il le printemps ou la maladie? L'épi sente le pas, l'épi sente le patchouli. Dans un bureau de Scotland Yard, un beau major aux moustaches gaillardes vint dire
J'ai tué l'espionne d'Anne et les profs sont là. Voilà ses fausses fesses, yes. Son boa, ses plumes et sa gandoura. Ça c'est un homme, un super homme. Crièrent en chœur les inspecteurs, la joie au cœur. Donnons-lui la prime des 100 000 sterling pour avoir Hoxie cette Matahari. Profitant du brouhaha, le beau major discrètement s'éclipsa en emmenant les graphiques d'un tout petit Spoutnik et laissant derrière lui un petit revenez-y, un revenez-y de patchouli. Le patchouli, arrêtez là!